Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na sawv daws na. Hnub no zoo hnub lawm, peb phooj ywg no sib yaum tuaj mus nram hav dej coj mus nrhiav qwj nrhiav ntses noj na. Kuv tsis muaj koob thaij, kuv muab xov tooj thaij no xwb. Nej pab nrog peb xauj peb mus saib ib chim peb yuav mus ntes tau cov qwj thiab cov ntses zoo npaum li cas. Tus no zoo nraug kawg na, txiav plaub hau mas txiav do kawg. Tshav kub tshaj plaws na. Peb pw tsis tau dab ntub ces peb tuaj mus ua si na. Nej lam xauj peb qab mus saib os, nej xauj peb qab mus saib peb mus ntes, coj mus nrhiav laib cov qwj thiab cov ntses loj npaum cas na. Ib chim txog nram hav dej ces kuv mam rov qab thaij rau nej paub. Deb tshaj plaws li, tshav kub cuag thiab. Puag ta peb tias tuaj tua ntses os, tab sis peb tuaj txog ne dej tsis qhuav, dej loj tag npaum no tua tsis tau ntses noj lawm. Tshaj, tus txiv me ntawd tab tom mus kov kov dej, dej loj loj tua tsis tau ntses noj lawm. Ces peb ces yoo tab tom nqa rab no tuaj mus tua ntses hauv tus dej hauv lawm. Tij laug no nqa rab phom, tij laug no nqa rab phom tua ntses no tab sis mas peb nqa ob ntses no tuaj tua ntses thiab. Kuv kuj tsis tau paub tias lawv rab phom tua ntses no tua li cas thiab, tij laug koj sim hais saib nej ua cas tua. Wb ces qhib pem no ces tua tau na. Dej loj li loj xwb, ntshe kawg yoo xwb. Peb lam tuaj ua si xwb, peb tsis muaj hauj lwm ua thiab. Dej loj, dej loj tshaj plaws. Coj nej mus xyuas tej chaw. Lawm, es dej tsis qhuav peb tsis tua ntses peb ua dab tsi na? Dab tsi na? Ntses nyob twg no? Ua ces wb mus thaib xwb yom. Ntses coob coob na. Es cas koj ho pom no? Ob, peb tsis nyiag nyuj, peb tuaj da dej, peb tuaj nrhiav ntses noj xwb tab sis mas dej loj loj. Ua li, puas sov koj thiab npawg? Ub, peb tias peb tuaj xyuas lawv cov ntses tab sis mas cov phooj ywg, lawv pas dej daj daj peb twb tsis pom ntses ne. Peb tias peb, nej tuaj npo nroj los? Ub, es nag hmo lawv tias cov npawg tias no muaj ib co ntses loj loj es kom peb tuaj thaij duab ua si no cas tsis pom ntses. Dej daj daj. Es nej nyob qhov twg tuaj na? Cas nej tsis coj ib cov me nyuam hluas nkauj tuaj rau peb tham? Kheev lam muaj ib co nyuam hluas nkauj thiab mas. Kheev lam muaj ib co nyuam hluas nkauj thiab mas ntshe haj yam lom zem. Es tuaj ua si xwb tsis tas ua li mas. Es nej puas nuv tau ntses thiab? Cov phooj ywg, nej nuv ntses os? Peb nyob deb tshaj plaws li os, peb nyob puag pem Nyab Vaj. Ib co nyob ib qho thiab, kuv ib leeg nyob Nyab Vaj xwb. Yuav los tiag. Tsis yog, kuv nyob pem xav Looj Tsim os. Peb tuaj rog tab sis mas lub sij hawm no peb yuav rog qub thiab ces lawv tso peb tuaj ua kev teb ces. Nyob li ko nej khwv thaum peb tuaj nram no, kuv tawm rau 7 8 xyoo mas. Kuv tus kwv nyob nram nej no nej paub mas, tus Xooj Daim Hoo a. Nej cov qhaub lus ne, tsis muaj qhaub nej tsis paub tias tau tus loj. Ua, saib nws tau ib tug no na. Ha? Es peb tam sim no tas lawv tso peb tuaj ua kev teb os. Poob sab nraud lawm. Es peb thaij lawv cov kwv tij thiab cov npawg no mus ces ib ntsis peb mus. Tau ib tug thiab. Lom zem tshaj. Qhib lam peb. Ces nej mam ntuj ntsis nej mam mus nej na. Peb mus. Ob, nej tos peb dab vas cov npawg, nej mus yoo tag npaum thaij tsis pom nej lawm. Tej roob nqeeb no zoo coj hluas nkauj tuaj si kawg npawg. Es nraud tseem muaj ib lub pas ntses los? Nyob puag hauv ntses. Pom, pom na, pom na. Nej saib no ntses coob tshaj plaws na. Kuv twb rub tau los pom. Ntses coob tshaj plaws na, tab sis mas cov no lawv yug peb tsis tua na. Kuv rub lawm ze mas nej yeej pom, tso mus deb mas nej tsis pom lawm. Ub. Coob tshaj plaws, tab sis mas tseem me me thiab as. Peb xav ntshe yog dej hauv kwj deg dej qhuav ces peb mus yos ntses hauv no, dej tsis qhuav peb los thaij los tej pas ntses si xwb cov phooj ywg. Peb ua coob coob tshawv kub. Ces peb nyob xub ntoo no ib ntsis tas sib coob koob peb mus ua koob xwb os. Nyob no yog kheev nyob thiab ces mus tsev zoo dua na. Ua li ho nws kab niam twb txim teb twb tsis muaj tsev os, qhov ntau pub los noob. Ub, xub ntoo no mas. Tab yog dej qhuav peb mus nram dej, dej qhuav peb mus tua nrad yom. Tab sis mas dej tsis qhuav yom. Li ntawd ces thaum lub sij hawm ntawd peb tab tom ua hauj lwm tawm fws lug xwb. Thov txim na, kuv yog tus thaij ces nej yuav tsis pom kuv na, vim rho xov tooj thaij xwb na. Peb muaj ib qho los. Zaum no ces ntses tsis tawm lub. Lub pas no muaj zaj. Xyov li yam tsis paub thiab lauj. Puag ta mas lawv tias lawv nuv los ib rab ntses mas pes tsawg kiab na? Plaub kiab no. Plaub kiab no. Tiam sis ua cas peb tuaj nws ntshai lawm nws nkaum lawm peb tsis pom li. Peb pom cov me me es zoo kib ntxuag mov xwb. Puag ta ces peb tuaj tos yog lawv tias lawv nuv tau ib rab ntses plaub kiab no. Tab sis mas peb twb tsis pom lawv rab ntses plaub kiab li, tshav kub loj tshaj. Tshav kub tag npaum no ntshe peb cas mus ntawd no peb mus los. Peb mus tsev xwb, ntawm no nyob ze ze peb os. Peb mus es peb mus rov qab mus pw tom cov tsev khoom thiab os. Ib zaug no mus tod kub dhau. Không phải làm cái gì nhỉ? Nấu ao nhỉ? Lawv cov ntawd mas tuaj ua koob tau ntev kawg ua puag nram no mus. Es lawv txhooj lub pas no lawv txhooj luaj nram no mus yom. Yog li lawv cov puag ta es peb ntsib lawv nuv ntses no peb nrog lawv tham na, ces lawv tuaj ua lub pas ntses no na. Lawv tuaj yawm cov nroj no, lawv tuaj luaj cov ntug na. Ub, lub pas no kuj loj kawg thiab os. No xwb, tso nej pom li no xwb, tshav kub kub ces peb yuav mus tsev lawm, tsis mus ntxiv lawm. Tshav kub tshaj plaws. Saib. Nyob yav toj siab yam peb pem nim muaj tej lub pas loj loj li no cas na. Roob ntxhab li ntxhab xwb. Lub pas, cov pas no yog kuv li mas kuv tsis yug cov kav ntxuam fli no. Kuv yug kav tseb thiab kav tsav xwb os. Tseem muaj kab tsib thiab, tib vaj kab tsib no thiab xwb. Tshav kub tshaj plaws. Zaum no peb los tsev os. Peb ces puag ta, peb thaum pib tuaj peb tias mus tua ntses nram dej loj tab sis lawv hnub no lawv tsis xam nub, lawv tseem xam nub, lawv tsis tau kaw dej, dej loj loj peb tua tsis laib ntses, peb los xyuas lawv. Sab tshaj plaws. Li no xwb na cov phooj ywg na, lwm hnub peb mam sib ntsib dua. Ntev ntev kuv tsis tau nrog nej sib tham lawm thiab ces tej zaum ntshe ib txhia kuj tsis nco qab kuv lawm thiab. Ces li no xwb na. Lwm hnub ces kuv muaj sij hawm kuv zab kuab lawm ces kuv mam nrog nej tham dua na.